3 an. E sa ki inn sok tou dimoun, inn sok lepei antie. E mo bizin fer resortir ki mo rasir zot ki zanfan la, li pe gagn tou le sipor medikal, le sipor sikolozik, lakonpagnman ki se dwa. E nou, o nivo di minister, nou pran an sarz so bann lezot frer e ser. E malerezman, sa sitiasion la, li ankor fer nou rapel konbien li inportan pou nou aksantie nou bann zefor pou protez nou bann zanfan, pou protez nou bann lafami. Mo ti fer enn deklarasion lasemenn dernier kot mo ti dir sa ka la inn rann mwa ankor pli inpasian pou amenn mo Children's Bill o Parlman. E dayer, kouma zot kone, le bill li o Attorney General's Office pou drafting, e insesaman, mo pou amenn sa pou enn premie lektir o Parlman. Konsernan bann abi lor bann zanfan, mo ti anvi fer resortir ke wi, le gouvernman met tou lanfaz, le minister li la, tout lezotorite la pou akonpagn, pou protez bann zanfan, me ena osi le vole de la responsabilite parantal. Enn paran, li bizin protez so zanfan. La proteksion de lanfan koumans a la mezon. Si ena bann ka kot paran pa kapav okip so zanfan ou lakoz bann sirkonstans ki pa kapav evite, zot bizin konpran, lapopilasion bizin konpran ki retir enn zanfan depi dan so milie familial, se enn dernie rekour ki nou fer sa. Alor, mo fer enn lapel, mete boukou lanfaz sur la responsabilite parantal. Ankadre nou zanfan, protez nou zanfan.